Nagka-count na pala siya. Yeah! Ano siya? Oh, diba? Tamang gala lang. Hello guys. I'm here in my Kawayan, Philippines. Buang. Ano pangalan nito? Santan. Oh, di ba? Ah, sige, sige. Sige, go, go. Ha? Ah, sige. Tagal naman. Ha? Dali, ikaw naman. Dali. Okay na ako na. Teka lang guys, picture muna kami ng aming bonso. Yan. 1, 2, 3. Ayan, okay na. Ano yun nasa taasan? Ibon? Ibon. Ayan guys. Ay, tamang gala lang guys. Masarap sana doon, no? Magkanambitin tayo doon, ano? Pasakay. Pasakay. Ano yan? Rizal Park? Pasakay? Ay, ginagawa na ba yan? Tao na sa taas, ah. Sayang, may unggoy sana dito, no? Oh, yung cute ng halaman nila. Ano yan? Alibang-bang. Ay, alibang-bang. Parang paro-paro siya. Hindi, malabar. Ayan, ano yan? Pangalan nun? Ito yung tulad sa atin, no? Acapulco, tawag doon. You know, yung pinapanggamot sa pigsa. Doon ako muna, pag ganun. Hindi pa ito na live, eh. Yes. Thank you for watching, everyone. Sabi daw. Ilang taon? Oh, diba? What? Do not. Ano yan? Do not feed the animal. Hello. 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 Sayang wala yung unggoy. Alam ko may unggoy dito dati. Nawala man. Yan sila guys. Ang dami pala tao dito guys. Pangit man doon. Wala ka tayo titingnan doon. Okay lang dito. Kalapati. Uy, ang ganda ng ano. Oh. Oo nga, no, may kalapati pa pala doon. Hello! Ang ganda ng buntot niya. Oh, nakayugay. Pikak! Pikak! Parang sanggol yan sa madaling araw. Para silang sanggol na iyak. Ayan. Hello. Hello. Say hello. Hello. Ano sa'yo dyan, mga bata yan. Dali ka, dito. Hello.
Mga bata. Mga bata ang gusto mo. Oh, dakoli. Parang aso. Parang akwaw pa. Sige, kausapin nyo dali. Kausapin nyo, hello ka mo. Hello, hi. Hi. Hi, hello, how are you? Hello. Oh, diba? Hello. Gusto nila pala sa mga bata. Sige, sabi, say hello. Hello, how are you? Dali, kamu hello. Sige, dapat ikaw niya sabi hello, hi. Sasalita yan eh. Oh, di ba? Hello, hi. Naguguluhan siya, naguguluhan. Hello. Hi. Ganda, ganda. Nahiya. Nahiya siya. Pag tinatawag siya, pangit nahiya. Sabi niya, Zoe! Zoe! Sia! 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 Naguguluhan siya kung anong sabihin niya. Magulo kayo. Hello. Say happy birthday. Happy birthday to you. Tara na. Sabi sa'yo eh. Sasalita talaga sila, no? Hi. Hello, bye. Bye-bye. Bye-bye na. Ayaw mo salita eh. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Playground. Ito tayo. Thank you. Siya! Hi. Siya. Nagsasalita sila pag marami palang bata. Maguguluhan sila. Hello. Hello. Bye-bye. Amazon parrot. Amazona. 30 years, ang haba ng buhay na nila pala. Mexico, North America, ilang bahagi na kung saan may marshmallow. Hello! Bye-bye na, bye-bye! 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 Thank you! Thank you! Thank you! Miss you! Miss you! Bye-bye! Thank you, thank you! Say thank you! Thank you! Bye-bye! Bye-bye na! Wow, so nice! Bye-bye! Say bye-bye! Bye-bye! Dali! Siapa tadi? Bye-bye! Bye-bye kamu! Bye-bye! Bye-bye! Thank you! Thank you! Sige na, salita pa! Thank you! Bye-bye! Bye-bye! Sasalita pala talaga siya? Bye-bye! Bye-bye! Loro yan eh. Oh, isa pa! Bye-bye! Dali! Bye-bye! Bye-bye! Isa pa, dali! Say thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Nagagalit. Dali! Oh, sabi isa pa eh. Ulit-ulit ano. Bye-bye! Bye-bye! Dali! Bye-bye! Bye-bye! Thank you! Thank you!
Thank you. Bye-bye. Bye-bye! I love you. Ayan, halika I love you. Basta tayo. I love you. Uwi na tayo. Bye-bye. Yes. Bye-bye! Okay, take care. Bye-bye! Bye-bye na. Bye-bye. Dali. Bye-bye. See you again. See you again. Okay, bye-bye. Ay. Bye-bye na daw. Bye-bye. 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 Madaldal eh. Ay, rabbit. Ay, kala ko totoo. Naprank ako dun ah. Kala ko totoong crocodile. Ah. Nagulat. Uy, napano ka ba? Hindi ka naman niya ano. Hello. Ay, gugugulit. Yan, laki naman nun. Rabbit. Ay, pangalan nila. Oh, ito. Dumi na. Dapat na nakalabas para nakikita na. Hello. Hello, Rabbity. Hello, Rabbity. Hello, Rabbity. Kita na. Hello, Rabbity. Papa! May hamster! Honey! Guinea pig. Honey! Nakakatawa naman yung parrot. Ano? Salita ng salita eh. Papa! May hamster! Salita ng salita. Nakakatawa.